Assalamualaikum semuanya, balik lagi di channel aku Dinda. Dan hari ini aku mau nge-review slime. Ini dia slime. Tada! Ini dia slime-nya. Ini slime-nya ya. Nah. Oke, kita buka. Ini slime warna hijau. Dan di slime-nya itu kayak ada ininya nih. Oh. Ininya nih. Tuh, ya kan? Banyak sih. Ada lagi tuh. Gimana? Tuh, ya kan? Ini dia. Tuh. Maaf ya kalau ada suara geledek, petir atau apa sih itu? Geledek aja aku bilangnya. Atau hujan nih aku mainin ya. Tapi nggak enak, nggak ada suaranya. Pakai papan enak sih kalau dimainin, tapi dia gampang kayak makan nasi. Tunggu ya. Ini kayaknya ini enak sih kataku. Ini aku beli di sekolah aku tuh murah banget, cuma harganya 4.000, sebagus ini ya. Nih. Biasa kalau di mall-mall atau ya kayak gini-gini tuh harganya mahal banget. Nah ya. Ini lagi. Oh, tuh ada itu. Coba ya. Oke, jadi gitu aja ya video aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe ya. Assalamualaikum, dah.